Укҫасӑр тата хваттерсӗр Шупашкарти Граждан урамӗнче ҫӗкленекен ҫӗнӗ ҫуртра пая кӗрсе хваттер туянакансем паян ҫакӑн пек лару-тӑрура. Хваттершӗн укҫа тӑкакланӑ ҫынсем мӗншӗн халӗ те пурӑнмалли кӗтеслӗ пулайман? Ҫивӗч ыйтӑва эпир вырӑна ҫитсе тӗпчерӗмӗр. Пая кӗрсе хваттер туянакан 75 ҫын ҫӗнӗ пӳрт уявне пӗлтӗр кӗркунне ирттерме палӑртнӑ. Ҫурта вара вӗсем паянхи кунччен те куҫайман. Ӗҫлемелли кунта пайтах-ха. Акӑ ҫурт тӑррине туса пӗтерменрен ҫумӑр ҫусан Кӗнекен ҫӗнӗ ҫуртра каяҫҫӗ. Осенью прошлого года. Пӗлтӗр кӗркунне пӑшӑрханма пуҫларӑм. Ҫурта ҫу кунӗсенче туса пӗтермеллеччӗ, туса пӗтермерӗҫ. Шантарупа пурӑнтарчӗҫ. Эпӗ хваттер тара тытса пурӑнатӑп тата ипотека тӳлетӗп. Чӑваш Енри строительство министерстви пӗлтернӗ тӑрӑх, лару-тӑрӑва куҫран вӗҫертмӗҫ. Ҫурт-йӗр хӑпартакансемпе тачӑ ҫыхӑнса ӗҫлӗҫ. Ҫитес кунсенче строительство организацийӗ хваттер пайҫисемпе тӗлпулу ирттерме палӑртнӑ. Халӗ кунта акӑ цемент хутӑшне тӑвакан хатӗр те ӗҫлесе кайрӗ. Эппин, пӗр вырӑнтан тапранмаллах. Республика кӑларӑм валли Елизавета Зайцева, Ольга Пырочкина, Арен Агавелян.